Ko le fakamatala lenei ka kau aga o fai atu la i kāiga, ko le gā fakamatala la o uiga faʻi mo lenei le kele e kau maʻuli ai ko Tavai. Tae ko lona anoaga leia, e lasi ona isitolia, lasi mo ona mataga, ko lona kua maʻua la, e teitei maʻua faʻi ko se koga mo fakamatala ai lenei le. Tae ko le anoaga e agaaga ko lenei a le aliki o matou e nofo nei ko le Tiatagi. Ko Tiatagi la i le kua lotu mai la. Kae mei le pagani la, na maʻuli mai la ko le tagata ko Ilalio. Maʻuli i Lalovi. Ti ko le fakakolo leia o matou i Tavai nei la, na agaaga i le temi la e tausi e latou fakakolo a lenā le nofoaga o lenā tagata la. Ko toʻa tae ko toʻa ia o Tavai nei. Na kotou tio na i ai le fatu na kau māsau ki ai nānafi, o uiga mo leia le nofoaga o le sau ko Sakomani. Na agaaga ko leia le maʻuli mai o lenā nofoaga sau la. Ka na nofo faʻi lenā tagata la i Lalovi, ko toʻa ia o Tavai nei muʻa. E nofo le sau la kae i ai le malaʻe lasi na tuʻu i kāiga ko Tokamano. Kāiga la o Tavai nei faʻi, ka ko le malaʻe lasi ko le nofoaga ia o lenā sau Sakomani. Sakinake ko lona malaʻe ia ke fai ai ia lana neʻa ko katoaga, po ko a neʻa fuli fakafiafia e fai ai ia i lona uiga leia ko le sau. Ka ki tagata lenā ko Ilalio la, tau fai leia o le kainaki e Tavai nei. Talie agaaga na pati faʻi tatou ko le kainaki. Ka sakinake na fetuku tagata i Tavai nei na fakaolo i loto fale. Ka na fetuku la ko tagata ke ave ke kai ke taʻo e lenā tagata ko Ilalio. Logo ia e Tomonio na nofo la i Alofi. Na logo ia ki lenā fai o le fai i Tavai nei ko tautau fetuku o le kainaki o lenā le tausi ki tagata la. Ti ʻau ia mei Alofi, o ʻau o nofo i lenā pale i lenā kāiga ko Tokamano. Ka na agaaga tagata la, na se ʻau loa la o aga ko tagata. Ko leia le uiga iloʻi e tatou ko Tomonio. Liliu ai ia la ko le finematuʻa, ko gā finematuʻa gaʻegaʻe oko fua. E ʻau la, e ʻau fenua la ia o tio ki fale la, ki lenā la nofo ki gā fale la. Ko le finematuʻa ia, leʻese ko se tagata ia. Ko lenā le fakaolo mai lenā le kainaki la, kua kaku mai loa ki lenā kāiga o latou ko Tokamano la. Ti aga loa ia o, aga loa Ilalio o kakau mai a tagata fakasausau aʻana ke ʻau leia o tautau fetuku o kainaki. Olo! O au o le pule! Ano afo mai kainaki le kau fikai! Fai ki ai e le pule! Ka aga ula ke kau mai ko tali lau faʻi ko lana kau toʻa, ko lana gā kau toʻa ia. Ko ke aga ai kakau mai ula ki tagata la. ʻAu ia ki Tokamano. E nofo faʻi finematuʻa la i ai. Ti fakalavelave ai ia. Ko au lenei e kau ʻau mei Lalovi, o uiga faʻi mo leia kainaki taumafai ake ki ai. Ko au lenei kakau mai e le pule, kau ʻofa ake kainaki. Ko ia lenei kau ʻau fakalavelave ake. Tali mai loa a finematuʻa la ia. Io, au koe la, ko lenei e tama faʻi e tau mei ʻaluga o kake ake ʻau mai. Io. Au, o ko lenei. Ko lenā faʻi temi e kake ake tagata la ia o nake la. Kae maina mai ai ia la ko Tomonio kai tafi ia lenā ʻalo o ʻoki. ʻOki ti milo ia la e ke faʻi palupalu neʻa faʻi pe la agaaga o finematuʻa tatou ʻafea. Lana lenā palupalu neʻa. Tuvai ia e le ʻalo a nake o le kainaki. Olo! O pule! Fakaʻata atu pe ke tio ki fakaleo na ano au mai kainaki no kau fikai. Pule, kau tuki taia. Kau mai e ia lona lua. Ano nei ia koe o fakatavili mai. Fai ki ai. Lenā lona kakau mai e ia la. ʻAu leia loa. Ua lavelave. Oti! Kua se kaku mai se tagata ki tokolo o faka se kainaki. Ati mai ai, e ai le kisi e kaku mai se tasi. Ko leia nei e loku makupuna ko ke kaku mai ai. Aua koe. Aua koe e loku tama kae taunu ko le faʻi teki ʻaluga. Ko le faʻi kake atu ai la, ti mafuli ake ai a maina mai, ti mafuli ake ai a tafi lena ʻalo. O, oki. Ko le tafi la e, ko le fakafutuna, ko le tafi ka ko lona anoaga i tou maʻuli atu nei, ko le kai. Kai e ia lena ʻalo, oki. Fonofo lena ʻalo ko i lali o i Lalovi. Ku tuvai. Ana ia i le ʻaloa ko Semu, ko le ʻaloa la mei ʻAlo. Na se mai na tonu ka taʻo i ʻAlo, sola mai. Na sola mai lena la o noʻo sola mai e la i na ganeʻa i Meimoto, i ga ko le koga fenua igoa ko Meimoto. O maʻua loa e Lalio a nofo a ʻana mei le pu. Ko le popoko ga ʻana e na nofo ai, lena ga ʻaloa la. Tio ki kakau a tasi kau tagata ke na ʻavake. ʻAvake la loa, ti pati ai loa a le ʻaloa la. Se kauʻaga o taʻo a koe, kae tuku a koe mo tugaʻane o nona toe, o nona taʻina. Pati ake loa Semu, ta ko tasi ai a toʻa. Pati ake loa lena ʻaloa ko Semu, tali ake koe kae kau ano. Pati mai i Lalio, e se ke ano, tuku kae kau ano. Ko leia nei ko ia fenua, e au faʻi a tau kaka o fu tatou i fano ki lena kāiga kae se au se tasi. Au ai ia i Lalio. Ko lena la na au la, ku iloʻia loa ai e Temonio la ko le ane na le ʻaloa. Ta ko le ʻaloa ko Mutai. Iloʻia loa ai ia kua au ai le ʻaloa la. Ta na au ai ia mei Alofi la ke la fetoʻo muʻa mo lena le ʻaloa la. Au ai ia o Fainoke. Pati ake ia, ko le ali e ke au ai nei la ia la. A ga fine matuʻa la faʻi. Pati atu ai ia. A ki se au a toe na kau kakau ia mai ke au fakalavelave au vake a Kainaki. Ku fea a Kainaki? Pati mai le ʻaloa. Ko toe ko ia kakau mai, ka ko le ali e se ake se toe. Te fine matuʻa la ia. Au koe na, ko koe faʻi lenei kau tatali atu ki ai la. Ti maina ake e ia la ko tagata ko Temonio. Ko lalau lena fetoʻo. Fai ki Maʻomo. Ko lalau lena taku lavusu. Ko lalau lena fetau ia i o fano e i Maʻomo. Vilo ke lau ai ia la ki Tuʻakau. Ki Tuʻakau loa oki. Ti oki pale ake mei ai o fano ki Maʻomo. Toe vilo ake mei Maʻomo ki Tuʻakau. Tuʻa fā lena la fano la. Ko i loa la viloʻaga tuʻa fā ki Tuʻakau la. Mate ai loa lena le ʻaloa ko Mutai. Kae nake loa lena le ʻaloa ko i Lalio la. O nake ki fale, fakanofo ai loa lena le ʻaloa la. Ia pa tatou ko le aliki o temi nei. Fakanofo ai loa ia la. O igoa ai la ko Tapea, na se igoa ai ko Tiatagi. Ka ko le vosa o lena le ʻaloa ko Tapea la, na igoa ko Tiatagi. Ko le ia loa kua mate lona tamana lena i Lalio. Fakaʻui loa ke nofo. Pati loa ia. Se toe igoa loa ko Tapea, ta ko le igoa loa o le pusi. Kae fakaigoa faʻi au ko loku igoa tagata ko Tiatagi. A leia ko tou tio ai lenei temi. Kua nofo ai loa tagata i lenei temi loku igoa ko Tiatagi. Kae na fakanofo muʻa e lena le ʻaloa la, a le ʻaloa lena ko Semu. Na tou logo faʻi, na maʻu sa ko tou logo. Na loto le ʻaloa la, kau se igoa ia ko Tapea, ka ke igoa ia i le igoa o le kau fenua na au mei ia ko Tuiasoa. Na tou logo faʻi, na ko tou logo faʻi ki lena a kupu, na ia e temi na igoa ai le aliki o Tavai nei ko Tuiasoa. Oki ti au au mei ai, ku pati ki lena kāiga ko Tokamano la, ko le ʻaloa ko Vaesamu. Tae na nofo ia i tagata ko Vaesamu, ka na avaga mo le taʻine o Tiatagi. Pati loa e se igoa ai ia ki Lalovi, ka igoa faʻi ia ki lona igoa lena ko Vaesamu. Ti maʻu tatou, ta ko lena le anoaga leia o le fakamatala o Tavai nei, o lena tamana ko le aliki o matou. Ta ko nana fia ia, ko tasi igoa ko Tapea, ko tasi igoa ko Vaesamu, ko le igoa ko Tuiasoa. Lenei loa temi la, ko lotou toe aga taʻofi lena le igoa ko Tiatagi la. Ta ko le igoa ai o tagata la na loto la loa ke toʻo o sosolo ai a Tiatagi.